Que restera-t-il de nous dans nos yeux d'argile et d'eau, nous qui sommes le prolongement de l'obscure lumière des mythes? Que restera-t-il d'autre qu'une mécanique servile jusqu'à la déraison, jusqu'à la dévoration, dans l'inassouvi des refrains où berce l'enfance et nos mains insistent à chercher le pouls palpitant de ce qui en nous survit de nous? Que restera-t-il de nous avant l'inerte et l'oubli? Que restera-t-il de nous tatoués d'obédience, tétanisés d'insignifiance? Que restera-t-il de nous avant l'inerte et l'oubli? Que restera-t-il de nous que l'insolente manécanterie des refrains de l'enfance, que nos mains insistantes avant la démission, que nos mots d'argile et d'eau face à la nuit? Que restera-t-il en nos gestes que la sourde insurrection de la lumière des mythes? Que restera-t-il de nous qui sommes tout ensemble ces va-nu-pieds de nomatopées et de pensées? Que restera-t-il de nous au lieu de la crise où la parole naît du désordre et des mots et des gestes, nous qui ne vivons que le temps d'un cri, le corps incliné contre le vent jusqu'à la racine, nous aussi, cobayes complaisants d'une hypnotique aveugle ingénierie? Que restera-t-il de nous que ces corps contraints, que ces corps autopsiés, que ces corps répertoriés au registre d'écrou pour inventaire du néant? Et pourtant nous restons ce frisson frémissant dans le bourdon des jours de sang. Que restera-t-il de nous que ces corps contraints avant inventaire du néant? Qu'adviendra-t-il de nous qui ne vivons que le temps d'un cri, le temps que le vent retourne à la racine, penché contre le bastingage du vide? Que restera-t-il de nous, enregistrés et soumis, le visage en cendres et les larmes taries? Que restera-t-il de nous d'autres alors que les prosélytes du néant? Que restera-t-il de nous quand tout voudrait démentir la lumière de notre corps? Nous qui ne revendiquons que la finitude acceptée, que l'incomplétude, l'intime du silence et du souffle, les péninsules perdues des années d'innocence. Que restera-t-il avant que l'ombre ne nous ait rejoints hors l'irrespirable et l'obscur? Pourtant, tout ce temps du mouvement vers l'immuable, et je sais et je dis qu'il faut se désaccorder de cette obsession à épuiser le temps. Je sais que je ne veux plus vivre la lame du ciseau empalée dans la voie, la tête verrouillée dans les mains, la clé jetée aux orties. Alors, que restera-t-il de nous que l'insolente manécanterie des refrains de l'enfance, que nos mains insistantes avant la démission, que nos mots d'argile et d'eau face à la nuit? Que restera-t-il en nos gestes que la sourde insurrection de la lumière des mythes? Que restera-t-il de nous quand tout voudrait démentir la lumière de notre corps? Nous qui ne revendiquons que la finitude acceptée, que l'incomplétude, l'intime du silence et du souffle, les péninsules perdues des années d'innocence. Que restera-t-il avant que l'ombre ne nous ait rejoints hors l'irrespirable et l'obscur? Alors, retenir le bercement de la lumière, revenir à la trace. Revenir au bercement de la lumière, retenir la trace. Aujourd'hui, j'attends la pluie. La première goutte est pour ma bouche, la deuxième est pour tes lèvres. Celle qui viendra après nous survivra. Que restera-t-il de nous que cette immunité qu'offre le silence à l'immature de nos voix? Que la trace de la lumière avant qu'elle ne s'éteigne? Je ne sais rien de l'heure qui vient,
ni de celle qui suivra. J'ai à la bouche l'humide des cailloux. Alors je me tais. J'ai défait mes lacets. J'attends la pluie.